Hola, os voy a enseñar a tocar Happy For You de Dua Lipa. Esta canción es muy fácil de tocar y bastante difícil de cantar porque es Dua Lipa, así que pues bueno, haremos lo que podamos. Sol se toca poniendo el dedo índice en el traste 2 cuerda 3, el dedo corazón en el traste 2 cuerda 1 y el dedo anular en el traste 3 cuerda 2. Mi menor se toca poniendo el dedo índice en el traste 2 cuerda 1, el dedo corazón en el traste 3 cuerda 2 y el dedo anular en el traste 4 cuerda 3. Re se toca poniendo el dedo índice en el segundo traste cuarta cuerda, el dedo corazón también en el segundo traste tercera cuerda justo debajo y el dedo anular en el mismo traste que los otros dos dedos segunda cuerda. La se toca poniendo el dedo índice en el primer traste tercera cuerda y el dedo corazón en el segundo traste cuarta cuerda. Esta canción empieza con una estrofa que tiene estos acordes y el patrón de rasgueo es el mismo para toda la canción. Os voy a tocar la estrofa simplificada para que entendáis los tiempos y luego incorporamos el patrón de rasgueo. Late on a Tuesday, I saw your picture, you were so happy, I could just tell. Y ahora con el patrón de rasgueo muy despacio. Late on a Tuesday, I saw your picture, you were so happy, I could just tell. She's really pretty, I think she's a model. Baby, together, you look hot as hell. And I didn't even want to cry. Couldn't believe it, had to ask myself why. I must have. El estribillo se toca igual que la estrofa, pero hay que quitar un la y añadir un sol. Y también necesitamos un la de enlace al final. I must have loved you more than I ever knew. 'Cause I'm happy for you. I'm not mad, I'm not hurt. You've got everything you deserve. I must have loved you more than I ever knew. I'm happy for you. La segunda estrofa es exactamente igual que la primera. And looking back now, I hope you see it. Even the hard parts were all for the best. See where you're at now, you picked up the pieces and then you gave them to somebody else. And I didn't even want to cry. Couldn't believe it, had to ask myself why. I must have. El siguiente estribillo se toca igual que el que ya sabemos, pero en vez de tener un la de enlace, se toca sin el la de enlace porque pasa a otra parte de la canción que se toca igual que el estribillo. Luego hay otro estribillo. Y luego se cierra la canción. Y esto que estoy diciendo entiendo que no se entiende nada, pero no os preocupéis que ahora lo tocamos y va a ser muy fácil. I must have loved you more than I ever knew. 'Cause I'm happy for you. I'm not mad, I'm not hurt. You've got everything you deserve. I must have loved you more than I ever knew. I'm happy for you. I'm happy for you.
repeticiones, un rasgueo hacia abajo para cada acorde del estribillo. Y ya está. Una vez hayáis practicado todo esto 50 millones de veces, venís y lo hacéis todo conmigo, seguido. Late on a Tuesday, I saw your picture. You were so happy, I could just tell. She's really pretty, I think she's a model. Baby, together you look hot as hell. And I didn't even want to cry. Couldn't believe it, had to ask myself why. I must have loved you more than I ever knew. 'Cause I'm happy for you. I'm not mad, I'm not hurt. You've got everything you deserve. I must have loved you more than I ever knew. I'm happy for you. And looking back now, I hope you see even the hard parts were all for the best. I see where you're at now. You picked up the pieces and then you gave them to somebody else. And I didn't even want to cry. Couldn't believe it, had to ask myself why. I must have loved you more than I ever knew. 'Cause I'm happy for you. I'm not mad, I'm not hurt. You've got everything you deserve. I must have loved you more than I ever knew. I'm happy for you. I'm happy for you. I must have loved you more than I ever knew. 'Cause I'm happy for you.